Natakaroon diri sa San Benito, Siargao, Surigao del Norte. So mao ni ilang munisipyo diri guys is so nice. Nindot kay ilang munisipyo diri ga. So napa sila bagong gi-cultivate kung mahuman mas mugwapa gid kay siya kay nagtanom sila og Bermuda. So mao ni ang kuan guys ilang mini garden sa ilang munisipyo na nindot kay siya. Naiduanan sa mga bata, sa Rizal. So naasa taas ilang munisipyo guys. Nag-still na nagtrabaho paghapon sila. Murag bag-o nilang gi-tibit ang ilang kuan guys, munisipyo ubos ilang munisipyo. So gwapa kay siya guys. So nya in fairness swimming pool yata to guys, or dili lang to siya swimming pool kana. Pasyalanan lang yata siya. Kani na guys, gwapa dili sa swimming pool guys, pasyalan lang to siya na gwapa kay siya guys. Gwapa kay ilang munisipyo diri guys. So to pa dito ang ilang color design sa ilang kuan guys sa San Benito, Surigao del Norte na guys. So gwapa kay ilang munisipyo guys na as in gwapa kay ilang munisipyo guys na musulod na dito sa taas kay para makita na to ang kagwapa na kuan sa ila bisina, di ba? Kuan sila diri taas na sa taas ilang munisipyo guys na gwapa ilang munisipyo diri. Hello, may hapon na guys, gwapa kay ilang munisipyo guys. Dala-dala po vlog ba, di ba? Oh, di ba? So naa pa ilang second floor guys, musaka ta didto kay tan-aw ta. Di ba? Gwapa kay ilang center guys, gwapa kay ang ilang second floor. Makita gid mo sa dagat. Ang dagat dito guys. Maka-relax, grabe ka gwapa sa ilang munisipyo. Third floor pa to guys, pero di na ta musaka sa third floor. So kanila ako ipakita sa inyo diri karon kare. Gwapa gid kay guys. So gwapa jud kay ilang munisipyo, promise. Sa diri sa apat ka lungsod ako narian. Nay grabe, first diri lang jud ko nagkagustog maayo. Grabe. Tanawa. Napa sila People's Park daw tawag nila doon, oh. Di ba? Pag adto ka sa kuan napagyud si Simo sa third floor. Musulod ta sa ilang hallway. So gahangak jud ko pero gwapa jud kayo guys. Nanangid lang pud ko na musaka ko diri kay basin makuanta ba. Wow! Napakaganda ang kuan dito guys, oh. Naghihanga ko pagsaka pero Marimar, grabe kanindot diri ya. So mo ninyo makita diri guys sa kuan San Benito Municipality. Ay, naghihanga ko jud ko. Ginadyo ko diri sa taas. Gwapa kaayo. Promise. Pwede kang mag-relax dito, oh, sa hapon, oh. Tingnan, makikita talaga ang dagat, guys. Gihanga ko pagsaka, pero di ko magmahay kay ngano. Nindot siya kay ilang munisipyo, guys. Ongoing pa ilang construction, guys. So, promise, this is proud ako na promote ang munisipyo nila kasi gwapa kaayo. Gwapa kay ilang munisipyo. Promise. So, di nila kukutob, guys. So, salamat sa inyong suporta sa akong channel. So, thank you so much guys. Sana na-enjoy nyo ang pag-vlog ko dito sa San Benito. Yan guys. Ay, gwapa kaayo. Thank you for watching. And bye-bye. Yan.